19 Chorilamni bisingo khopjaknai Rongmala Brindabon 4 number ward ni borok sokjaknai simalwng tangjakmani MLA fund ni rang bai tangjakmani 6 lakh rangni mari samung nukjakha mang kwthwi sokjaknai tangjakmani belaino haching kwrwi, cement kwrwi tei pathor kom rwjak tei yak bai tangkheno se swkagwi manwi tongo. MLA visit khlaimani yagulo bo khuk baithangno saka, samung tangmani belai kheno hamya, aboni bagwi samung kaham khe tangya sak o samungno romjak glak hinwi saka tei tubu jolijakha samung tangrinai contractor rokno. Nainidi lukuni kok kokborok koktwmani mangpli o. Tamo quality bo, omo khe borokni sate khairima tamo hai khe khainai tongo hai khe. Omo tamo tong khe bo. Saro rang phaiya. Sab nai khairima bo. Je sorkari bhabe oro simalang swnamjakmani, bahai nwng visit khaimani bisingtwi bahai rok phai nuk paikha? Nono belai hambai ma rwo media takhukno, tini 30 tarik April 2024. Omo ani bidayok elaka unnayan prokolpo MLA fund bai obo samung khaimani omo. Omo thangnai prai 4-5 mas swkang no bo sanction wngjak. Ang oro elakani sarte, public ni sarte, borokni simalwng, borok soknairok jaga kwrwi omo kwrwi hinwi borok ano sanwi ang bongno ani fund ni hoite obo simalwng tangna hinwi cremation gate khainani omo rwjakmani prai 6 lakh something omoni estimate. Budget. Budget. Hwnkhe omo to tender wngwi RD department hoite tender wngwi abo je tender less rinani bono mano abo. Abo to tender system to abo hai. Kintu ang abo teisa samung agor thung agor thungwi tongo. Kintu bongni o samung tangmani quality belai hamya bo. Ebore ang tini hothat khe ang jora mankha ang visit khaina, ang swngjagano visit khaina. Omo tei quality khe no omo khe tangwi cement se kom. Yak bai tangkha se blap blap kagwi tongo. O bahai khe wngnai ba omo khe quality khe no bo simalwng tangwi. Omo public ni interest o tangjakmani abo. Oro jug jug kusung kusung romwi bo oro borok kwthwi no songnani subida ni bagwi, subida manani bagwi hinwi se khaimani. O jaga se omo hai khe quality khe khlai. Omo bwswk tongo se bo. Omtwi tongmung khe ba mas kaisa kagla omo kwagwi kagwi thang pai no. Hwnkhe o quality check khaina bagwi ang tini phaimani abo. Nainani bo. Omo ani fund ni abo. Ang bongno jodi omo khe ang fund ko bill atki rinai ang bongno. Bongno samung omo khaimani. Contractor ni mung rok hwnkhe tamo? Contractor ni to omo to tender wngwi samung khaimani ang khnamani khe oro phaimani Tuton Saha da kumo. Tuton Saha po, Simrani. Khe omo hai o quality khlai khe bahai khe nai ba. Elakani borok bo omono visit khai nai omo kaham quality check khaina nang. Jate khe omo elakani sarte samung mani abo. Ang to elakani borok public ni sarte for the people of the people ni bagwi se samung khai rwmani hwnkhe omo hai khe samung quality hamya hwnkhe bahai khe wngnai ba abo. Omo belai low quality. Aboni bagwi no ang sauri khe omo hai khe samung wngya hinwi. Tumda ebe kaj koi rw nai da. Ebe kaj.